Потому что в других видах спорта нету столько людей. Бу быйыл 421 киһи кэллэ. Былырыын 420 этэ. Онон биир киһинэн аһарар киһи кэлбит. Олох түргэн көрүнэн истэ. Күстээхтэр, лаппа күстээхтэр. Ловкай, смелай диэн буоларга бу биһиэнэ Эҕэрдэ Айрон YouTube канал көрөөччүлэрэ, саха спордун таптааччылар, Айрон устар бөлөҕө Триумф спортивнай уораҕайга республикатааҕы А категориялаах хапсаҕайга турнир уста кэллибит. Бу турнир саха нэһилиэнньэтэ куттал суох буолуутун хааччыйар комитет күрэҕэ буолар. Онон икки күннээх күрэххэ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Цели, задачи соревнований. Ну, во-первых, это популяризация здорового образа жизни. И мы думаем о том, что данный вид спорта, он больше сплочает. И каждый участник, он чувствует частью единой команды спасателей, единой команды пожарных, где и вот это единение, именно тесное взаимодействие очень помогает в нашей работе. В нынешнем году призовой фонд турнира сколько составляет? Призовой фонд составил порядка 800 тысяч, и благодаря нашим спонсорам вот мы проводим это мероприятие. Пользуясь случаем, то хотел еще раз поблагодарить наш оргкомитет, наших спонсоров, гостей, ну и наших ребят, участников в этом турнире. И хочу пожелать всем здоровья, счастья, ну и главное мирного неба. Доҕоттор, ыйааһыннарбытыгар гражданскай өттүгэр уонна ОБЖ өттүгэр кыайыылаахтар быһаарылыннылар. Бөлөхтөрүгэр бастаабыттар чемпион үрдүк аатын былдьаһаллар. Иккис буолбуттар боруонса мэдээл хаһаайыннарынан тахсаллар. То бүгүн 15, 95, 95-и аһары үктүүр бөҕөстөр. Ону таһынан бэтэрээннэргэ 80, 90 уонна 90 аһары үктүүр бөҕөстөр. Оттон ыйааһыннарыгар биллэн тураллар. Ол гынан баран биһиги кэннибитигэр бу билигин 85 киилэлээхтэр гражданскайдара уонна ОБЖлара кыайыылаахтара-хотуулаахтара биллибиттэрин кэннэ дьэ кытаанах финалларбыт саҕаланыахтара. Манна үһүс миэстэни былдьаһыыһыах, өссө биир даһанатан этэбин, бөлөхтөрүгэр иккис миэстэни ылбыттар тутатына боруонса мэдээ хаһаайыннарынан тахсаллар. Артем Банденян уонна Николай Матаннанов киирсэллэр, бу кэнниттэн Александр Черкашин, Айсен Терехаттанов 18 1 сылларга Биһи быйыл Төрдүс төгүлбүтүн ыытабыт бу күрэхпитин. Инньэ гынан тэрээһиҥҥэ таһылын ахсын бэйэбит даҕаны оптуран иһэбит. Онон үчүгэй. Сырдатыы үлэтин оттон ити телепередача оҥорон таһаарыахтаахпыт НБК каналга уонна Маман каналга көстүөҕэ. Онон бу эһиги YouTube блоккутугар эмиэ бу күрэҕи көрүөххэ сөп буолуоҕа. Ыйааһыннарынан кыайыылаахтар уонна аар дарханнар тугунан наҕараадаланалларый уонна уопсайынан бириис туһунан? Муҥутуур кыайыылаах бу Хапсаҕай Федерациятын быраабылатынан икки ыйааһынан ыытыллар дии. 75 киилэҕэ дылы уонна 75 киилэттэн үөһэ диэн. Манна биһиги 70 тыһыынча холкуобай, оттон икки абсолюткаҕа көрөбүт. Ону таһынан бастакы миэстэҕэ 100 тыһыынча, иккис миэстэҕэ 15 тыһыынча уонна үһүс миэстэҕэ 10 тыһыынча Холкуой буолар. Ону таһынан анал, анал бириистэр бааллар. Бастыҥ хапсаҕайдьыт диэн, бастыҥ быраҕыы диэн уонна кыайыыга дьулуур иһин диэн 10 3 анал бириис баар. Бу икки күн ыытыллар дии. Бүгүн, бүгүн үс анал бириис туттарыахпыт, онно хассыҥҥы күҥҥэ эмиэ үс анал бириис туттарыахпыт. Онон бу хапсаҕай биһи системабытыгар үлэлиир үлэһиттэргэ ордук бассар дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххинэ, хапсаҕай киһини тулуурдаах буоларга, сымса буоларга, булугас өйдөөх, күүстээх буоларга үөрэтэр. Онон биһи үлэбитигэр бу ыксаллаах быһыыга-майгыга киһи сөптөөх хамнаныылары оҥоруон наада, түргэнник быһаарыныы ылыан наада. Онон күүстээх хорсун дьоннор буоллахтара дии. Онон ол иһин бу хапсаҕай көрүҥэ биһи үлэһиттэрбитигэр наһаа барсар дии саныыбыт. Баһаарынайдар уонна быһааччылар үлэлэригэр ол иһин бу хапсаҕайы талбыппыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, күрэхтэһиибит бастакы финалистара көрөргө курдук тахсан тураллар. Аҕа он киилэлээх убаастабыллаах ветераннар уопсайа сүүрбэ буола хаҕалаабыттарыгар ОБЖ өттүттэн кыһыл муннуктан тахсан турар Петр Барашков Мэхэ Хаҥалас баһаарынай чааһын караул начальнига уонна күөх муннуктан гражданскайдар бөлөхтөрүттэн тахсыбыт Нам улууһуттан Марк Барашков. Дьара уолаттар олох хара маннайгыттан олох тэтимнээхтик хаҕалаатылар хапсыһыыларын. Урут ылбыт үрүҥ көмүс уонна боруонса медалларын кыһыл көмүс медальга Бастакы баалы Петр Барашков сурунна. Ото бу убаастабыллаах ветераннарга билиҥҥи Быраабыла этэринэн сахаба маастара диэн норма баар, норматив. Ол ону дьэ толорорго олох күүстээх баалылыахтаахтар. Оттон биһи билэрбитинэн Петр Барашков бу күрэхтэһиигэ бастаата даҕаны Саха сирин спордун маастарын норматын 100% толорор. Онон олох күүстээх настройдаах таххыбыттара көстөр. Онон кэтээн көрөбүт. Билиҥҥи туругунан мүнүүтэ 5 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Биир ноол ахсаанынан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө баһаарынай чаас үлэһитэ Петр Барашков инники күөҥҥэ Дьара Марк Барашков үлэлээн эрэр. 25 секунда хаалла. 25 секунда тэбэн көрөр. 15 секунда хаалла. Билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай чааһын байыаһа Петр Барашков кыайан иһэр. Уонна биир наал ахсаанынан кыайыыны этиһэн Петр Барашков чемпион үрдүк аатын сүктэ уонна маастар буоларга олох күүстээх наадалаах баалын сурунна. Онон итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэрэ 90 килэлээх ветераннарбытыгар финал хаҕаланна. Уон буолан хаҕалаабыттарыгар ОБЖ бөлөҕүттэн тахсыбыт кыһыл муннуктан Саха сирин спордун маастара Үөһээ Бүлүүттэн Федор Данилов уонна күөх муннуктан гражданскайдар бөлөхтөрүттэн тахсыбыт Сергей Захаров Саха сирин спордун маастара. Бэлэмнэнэллэр Ок, атахтаан көрөр. 85 килэҕэ Тимур Николаев, Роберт Сидоров туох да арыаллааһына уох түһүлгэҕэ Уопсайа уон бала хаҕалаабыттарыгар кытаанах хапсыһыы кыһыл көмүс медаль иһин. Кубогын үүттүк кыһыллаах хаһаайына. Нара кытаанах киирсибит салҕанар. Федор өссө биирдэ атахха киирэн көрөр. Ол гынан баран Сергей төбөтүн быдьаата. Төбөтүн олох күүскэ тутан турар. Дьэ манна Сергей муннугуттан сүбэ мабаҕа биэрэллэр. Бастакы мүнүүтэ бэрт тэтимнээхтик ааһа оҕуста. Бастакы баалы Сергей Захаров бэйэтигэр хорунна. Онон билигин хапсыһыыга инники таҕыста. Оттон Федор Данилов олох быһаарсардыы киирсэ тахсыбыт. Кини тоҥ хапсыһыыны олох сытыырхата сылдьар. Федор Данилов Үөһээ Бүлүү баһаана улууспатын байыаһа. Сергей Захаров. Олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрдө Федор Данилов. Уонна чемпион үрдүк аатын сүктэ. 10 бөҕөстөн. Дэрэ 11 бөҕөс саҕалаабыт ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэргэ кыһыл муннуктан ОБЖ бөлөҕүттэн тахсыбыт Василий Афанасьев Саха сирин спордун маастара уонна күөх муннуктан Хаҥалас чиэһин көмүскүүр Степан Гаврильев Саха сирин спордун маастара. Уопсайа убаастабыллаах бэтэрээннэрбит 11 балаһаҕалаабыттара. Ыстаппаан Хабырылыйап. ОБЖ бөлөҕөр уопсайа Баһылай Апанасьев аҕыс бөҕөстөн барыларын кэннилэригэр хааллартаан финалга таҕыста. Онтон гражданскай өттүтүгэр Степан Гаврильев үһү этилэр. Оннуттан утарылаһааччыларын кыайталаан Степан олох эрэллээхтик финалга таҕыста. Уонна дьэ кини утары Баарына чаас үлэһитэ Баһылай Афанасьев Ньурба улууһа. Иккиэнтэн ааттарын холлорун күүскэ ааттаппыт бөҕөстөр. 10 секунда хаалла, 10 секунда хаалла. Дара Степан Гаврильев, оо, уонна Степан Гаврильев олох тиһэҕэр дылы үлэлээн кыайыыны ситиһэн Чемпион үрдүк аатын ылла. Хаҥалас улууһуттан Степан Гаврильев. Сүрбэ биир бөҕөс саҕалаабыт 90 киилэлээх эр дьоннорго финалистар таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Саха сирин Российскай Федерация спордун маастара Игорь Сафронеев, оттон күөх муннуктан Россия уонна Саха сирин спордун маастара Сафрон Сафронов. Сүрбэ биир бөҕөстөн, икки бастыҥ бөҕөс таххан кыһыл көмүс медали былдьаһыылара аҕаланна. ОБЖ бөлөҕүттэн Игорь Сафронеев таҕыста. Гражданскайдар бөлөхтөрүттэн Сафрон Сафронов олох эрэллээхтик финалга таҕыста. Уонна хайдах киирсии буоларын көрүөххэйин. Тобо тақас күрэхтэһии аайы дьэ инники илин-кэлин түсүһэллэр. Үс төгүллээх абсолютнай чемпиона. Надя хардары таары кыайсыы буолар. Түһүлгэ икки төгүллээх абсолютнай чемпиона. Республика норуоттарын спортивнай оонньууларын Игорь Сафронеев бэйэтэ Намнааҕы баарына чаас үлэһитэ. Онон кини ОБЖ бөлөҕүттэн эрэллээхтик финалга таҕыста. Онно билигин кинини утары Мэҥэ Хаҥаластан спорт маастара Сафрон Сафронов утары турар. Игорь Сафронеев бу түһүлгэҕэ олох соргулаахтык киирсээччи. Икки төгүл аар дарханаатын ылан турардаах. Оннута ыйааһыныгар эмиэ олох табыллан киирсээччи. Сафрон Сафронов бу түһүлгэҕэ призер буола сылдьыбыта. Онон оттон билигин биир наал ахсаанынан инники иһэр. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ мүнүүтэ хаалла, бүтэһик мүнүүтэ барда. Сафрон Сафронов олох тохтоло суох үлэлии сылдьар. Игорь Сафронеев бэйэтэ хамсаныыларын дьэ көрдөөн эрэр. Олох хапсыһыыбыт бүтэһигэр дылы туох да биллибэккэ ким кыайара биллибэт. Билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаан хапсыһыы түмүктэнэрэ 4 секунда хаалла. 25 секунда хаалла. Дьара Игорь хайдах хамсанарын көрүөххэйин. Сафрон, Сафрон дьэ көмүскэниигэ турар. Кини тоҕо диэтэр 1-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. 15 секунда хаалла. Боруонса медаллаах Сафрон Сафронов. Бүтэһик 10 секунда хаалла. Игорь бириэмэ диэки көрдө уонна дьэ билигин кытаанах түһүүлэрин оҥортолуохтаах. Аны дьэ Сафрон Сафронов барытын кэтээн кэтэһэ дьар. Уонна биир наал ахсаанынан Сафрон Сафронов Игорь Сафронеевы баһыйа тутан 2023 сыллаах Госкомобеспечение турнирын кыайыылааҕынан таҕыста. Ыарахан ыйааһыннаах 90 киилэни аһарык түүр бөҕөстөр бүтүөр 16 бөҕөстөн Финалга тахсан киирсэн эрэллэр кыһыл муннукта Степан Тобонов Ньурба уонна күөх муннуктан Сергей Семенов Нам улууһа. Степан Тобонов Ньурбатааҕы авиалесоохрана үлэһитэ, онон кини ОБЖ бөлөҕүттэн финалга тахсан киирсээдьэр, онтон гражданскайдар бөлөхтөрүттэн Нам улууһуттан Саха эрин Аар Дархана Сергей Семенов. Онон дьэ хапсыһыыны көрүөххэйин. Олох сытыытык хаҕалаатылар. Степан Тобонов Республика быйылгы чемпионата муус устарыйга эмиэ Степан Тобонов бастыы баалы уһурунара буолуо. Олох. Бэрт тэтимнээхтик аҕалаата. Сергей Семенов, Киирсиитин Тимур Николаев, Денис улахан Максимов турнирга Бычырдаан турнирыгар ыарахан ыйааһыннаахтарга чемпион үрдүк аатын бригада харга быйылгы бэлэмнэнэр. түһүлгэ кыайыылааҕа Степан Тобонов кыһыл муннук Ньурба улууһа маастар буоларыгар киниэхэ Петр Еремеевич Алексеев аатынан ыытыллар чемпионат мэдээлэ тиийбэт. Ол мэдээли ылар түгэнигэр Степан Тобонов Саха сирин спордун маастарын 100% толоруоҕа. Онтон күөх муннуктан Российскай Федерация уонна Саха сирин спордун маастара Нам улууһуттан Сергей Семенов. Аатын былдьаһыыга уһэттэ суруйтарбыт. Аат Дарханы аатын былдьаһыыга Ол дара Сергей Семенов атахха киирэн көрөр. Атахтаата, олох үчүгэй атахха киирдэ уонна хайдах хамсанарын көрүөххэ. Сергей олох үчүгэйдик ылан турар, киһитин атаҕын. Улахан маастар хайдах хамсанарын көрүөххэйин. Оо, да онно олох сүрдээх үрдүк киһитин быраҕан кылбар кыайыыны итиһэн чемпион үрдүк аатын сүктэн Нам улууһуттан Российскай Федерация уонна Саха сирин спордун маастара Сергей Семенов. Сергей Семенов элбэх 68 бөҕөс саҕалаабыт 85 килэлээх бөҕөстөргө кыһыл көмүс медали быдьаһа таҕыстылар кыһыл муннуктан. Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Саха сирин уонна Российскай Федерация спордун маастара Тимур Николаев уонна күөх муннуктан республика көҥүл тустууга призера, ону таһынан оҕолорго Манчаары спартакиадатын хапсаҕайга призера Денис Максимов таҕыста. Денис Максимов оттон гражданскайдар бөлөхтөрүттэн биир да кыайтарыыта суох таҕыста, онтон Тимур Николаев ОБЖ бөлөҕүттэн эмиэ биир да кыайтарыыта суох барыларын эрэллээхтик кыайталаан кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыылара. Тимур Николаев көҥүл тустууга араас таһымнаах күрэхтэр кыайыылаахтара-хотуулаахтара, онтон хапсаҕайга ситиһиитин кэпсиир эбит буоллахха кини Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа, призера буола сылдьыбыта. Ону таһынан араас республиканскай турнирдар кыайыылаахтара-хотуулаахтара. Денис Максимовы биһиги Көҥүл тустуу көбүөрдэригэр эрэ көрбөппүт. Кини ыччаттарга Үөһээ Бүлүү Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар ыытыллыбыт 25 Манчаары спартакиадатын үрүҥ көмүс призера буола сылдьыбыта. Мүнүүтэ 30 секунда хаалла. Таммаднык түгэҥҥэ кыайтаран иһэр киһи быһыытынан Денис Максимов да тустууну көрдүөхтээх. Онтон Тимур олох үчүгэй көмүскэниилээҕин билэбит. Тимур хайдах баар балаһыанньаҕа бэйэтэ ылбыт баалын элбэхтэ көмүскээбит бөҕөс буолар. Наадалаах түгэҥҥэ кини атахха киирэн дьоннорун суллартыан сөп, олох үчүгэй биир атахха киирээһиннээх. Ону таһынан да кини тэбиилэри даҕаны, олуйуулары даҕаны олох үчүгэйдик оҥортолуур. Денис Максимов бүгүҥҥү күн көрдөрбүтүнэн кини дьоннорун дьэ ыган-ыган күүстээх атахтааһыннардаах эбит. Оннуттан атахха киллэттэрэн баран олох үчүгэйдик көмүскэнэн элбэх утарылаһааччытын суулларан билигин кыһыл көмүс мэдээли былдьаһар. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Денис Максимов дьэ үлэлээн эрэр. Оттон Тимур Николаев олох күүстээх көмүскэниигэ турар. Аамай өлбөх бөҕөс саҕалаабыта бу. Бүгүҥҥү күҥҥэ 15 киилэҕэ уопсайа 68 буола саҕалаабыттара. Физкультура институт үһүс куруһа. 10 секунда хаалла. Биир нал ахсаанынан Тимур кыайан иһэр. Денис атахтаан көрөр, тохтоһох. Айсен Колосов Ягаҥалас хапсаҕайга солуһун иһиллээччитэ. Ону бүтээх сөкүндэлэргэ түһэтэлээн көрдө. Ол гынан барантан биир нал ахсаанынан кыайыны итиһэн Тимур Николаев 2023 сыллаах Госкомобеспечение турнирын кыайыылааҕынан таҕыста. Күндү көрөөччүлэр, дьэ биһигин дьибитигэр сүрбэ бөҕөстөн 80 киилэҕэ кыайыылаах Петр Барашков турар. То Петр бэйэн тускунан кэпсээ, хапсаҕайы хайдах хаҕалаабыккыны, то уонна бу кыайыыгынан эн саха эрин, сахааба спордун маастарын 100% толорбуккуна итиити истинни эҕэрдэлиибит. Махталларын, махталларын. Хапсаҕайга Мин, мин бэйэм булана Чурапчы Арылаҕаттан төрүттээхпин. Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа күтүөттээн көрбүтүм бу сүүрбэччэ сыл буолла. Онно Мэҥэ Хаҥаласка баһаарынайга үлэлии киирэн бараммын хапсаайынан дьарыктаммытым. Александр Степанович Салаталаах Ключкин халаталаах. Онтон бу хапсаайынан дьарыктанан, утумнаахтан дьарыктанан сахаҕа маастарыттан толордум диэтилэр дии баҕалаах дии. Онно бу эн хойут хаҕалаабыт киһи буолаҕын то почти бэтэрээннэргэ таххан бараҥын киирсэ хаҕалаабытын, онно то бэтэрээннэргэ тахсан бараҥын. Олох үчүгэй киирсиилэри көрдөрөҥҥүн күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ бэҥҥин дьэ олох бу хаамай олус наадалаах кыайыҥ кэллэ дии. Ол туһунан дьэ хайдах күрэхтэр ааһааччыларый бу иннинэ уоннаттан чуолаан бу күрэх хайдах ааста эйиэхэ? Уосадан бу күрэх бу кыайыы олох күүстээх үлэттэн кэллэ. Мин бу сыалга сыал туролунаммын бу маны бу сахаҕа маастарына кэрэтэн ветеран буолан баран хайаан даҕаны ылыттаах толоруттаахпын диэн сыал турорунаммын кэрэтэн толордум диэтилэр быһалаах. Онтон бастаан ол ветеран буолан бараммын дьарыктанарбар то ким Борисов Афанасий Афанасьевич дьарыктаабыта. Онтон бу быйылгаттан ыла Ключкин Александр Степанович дьарыктаан Мэҥэ Хаҥаластан кыайыы кэллэ диэххэ үчүгэй. Уонна бу кыайыы бүгүн улахан дьахай кытаанах киирсиилэр буоллулар олох международниктар иин бааллар эбит. Олору кытта кытаанах киирсиилэри киирсэн дэ кыайыы кэллэ. Онно кытта уонна бу кыайыыгын кимиэхэ аныгыный? Бу кыайыыбынтан бастатан туран дьиэ кэргэммэр аныыбын, кэргэним поддержкалаан, миин бу маннык туохха хайаан күрэхтэһиилэргэ ыытан, хайаан мин уонна тренердэрбэр, миин кытта бииргэ үлэлиир коллегаларбар, бииргэ дьарыктанар уолаттарбар улахан махтал уонна Мэҥэ Хаҥаластарга барылара уруй айхал! Дьэ, оннук оттон күндү көрөөччүлэр, биһиги бу Петру кытта өр сылларга Майатааҕы баһаарынай чааска эмиэ үлэлээбиппит, куруутун күүскэ дьарыктанар этибит. Онно Петр көмүс көлөһүнэ сыаналынан Сахаба спордун маастара буолбутуна итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. 17 бөҕөс саҕалаабыт 7-15 килоны аһарык түүр бөҕөстөрбүт финалга тахсар иһин хапсыһыы Аар Дархаҥҥа Кыһыл муннуктан бу түһүлгэ кыайыылааҕа уонна Саха Оо, олох үчүгэйдик кыайда Сафрон Сафронов! Уонна Аар Дархан финалыгар олох эрэллээхтик тахсан Аар Дархан аатын былдьаһыаҕа Анатолий Сивцевы олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн кыайыыны ситистэ. Игорь, дорообо, дьэ, хайдах киирсиилэр аастылары, тайааһыҥҥар 95 киилэҕэ иккис миэстэҕэ таҕыстын, оннуттан бүгүҥҥү күрэхтэһии туһунан бэйэ санааларын. Оттон киирсиилэр, конечно, нормально. Ыарахан бар киирсиигэ барытыгар хомуллан киирсэ сатаатым. Оттон күрэхтэһии таһыма үчүгэй. Былырыыҥҥытын курдук улахан таһымҥа ааста. Оттон бэйэм ыйааһыммар иккис буоллум. Абсолютка киирсибэтим. Эсиилэ сылдьабын. Туппун аһарына сылдьабын. Оттон Ол сана этэҥҥэ ааста. Биир ыйынан аны манна республика чемпионата ыытыллыаҕа, оннуттан киирсэргэ төһө үчүгэй бэлэмнэнии ааһа сылдьаҕын? Туругум 101 олоҕо сүөбүн диэбэппин. Улахан дьарыга баҕа кииристим. Танна там ол биричини олбатах бохотторуга хим бир оттор үллән кайдылар. Апром апрона шөй таһымга жарабит. Та республикаласы биреме бар. Онно сүөдүк бэлэмнэн киирсэппит дьаһанным. Билиҥҥи сыалым диэн республика сүөдүк бэлэмнэн тиийбит киһи диэн подводкалана. Тан көстөн иһиэ диэхэ. Онто ити ыйааһыҥҥытыгар биир олох дьикти түгэн диэн ааттыахха сөп. Холобура, үһүө буолаҥҥыт олох биирдии хотторулаатыйта. Ол онно очкоҕут тэннэһиитигэр өр баа ааҕан-ааҕаннар дьэ финалга таҕыстын ол кэмҥэ хайдах этэй? Оттон инньэ үһүө буолан хаалаабыппыт. Бэйэ-бэйэбитин хардары таары киирсээстибит. Онно буоллаҕына били очкобут былаана бары охторон кыайыппыт, онно охторон хоттордохпут. Ол иһин хойукааҥҥын билбэтэ ким таххыбытын. Хатыр биллэрбэтэхтэрэ өр баар үһүскэ тэбиллээх буолуо диэн эмиэ куттал баар да ол иһин. Ата иһин бир ааҕан көрдөхпүт ким хас кыайыылааҕын. Тэн дигинэ тэн курдук этэ даҕаны хайдах эбитэ буоллар диэммити кэнники экзамен барын ыйыталаспытым финалга бааргын диэбиттэрэ ол иһин настройкаланан кииристэҕим дии. Оннук ото уонна көрөөччүлэргэ айран YouTube канал көрөөччүлэргэ спорду таптааччыларга туох баҕа санаалааххын? Оттон баҕа санаа диэн главное здоровье буолла. Здоровье баар буоллаҕына иһин биир туох барыта иһин бикка алла дьаһанан. Аар Дархаҥҥа 17 бөҕөстө финалга тахсар иһин хапсыһыы аҕаланна. Кыһыл муннуктан Эдуард Максимов, күөх муннуктан Александр Халыев. Бу уолаттар кыайбыттара. Аар Дархан аатын Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Сафрон Сафроновы кытта былдьаһыахтара. Эдуард Максимов бэйэтэ Горнайтан тардыылаах, ол эрэн билигин Нам улууһун чиэһин көмүскүүр. Онтон күөх муннуктан тустар Александр Халыев Таатта. Таатта улууһуттан төрүттээх. Онон дьэ алта мүнүүтэлээх кытаанах киирсиини көрүөххэйин. Александр Халыйабыта ыйааһыныгар туораабыта уонна бу Аар Дархан. полуфиналыгар тахсан киирсэ сылдьар. Эдуард бу күрэхтэһии боруонса медалын хаһаайына. Онон дьэ көрүөххэйин. Билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан Эдуард баһыйа тутан иһэр. 4 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Эдуард Максимов бэйэтэ Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы турнирга хапсаҕайга иккис миэстэлээх. Ону таһынан бу турнир боруонса медалын хаһаайына, эдэрдэргэ республика кыайыылааҕа, призера, онтон Манчаары оонньууларыгар эмиэ иккис миэстэҕэ Хада Эдуард олох үчүгэйдик тардан түһэрдэ уонна финалга тахсан Софрон Софроновы кытта кыл көмүс медали былдьаһыы уонна Аар Дархан аатын. Аар Дархан буолбут бөҕөс 70 тыһыынчанан наҕараадаланыаҕа. Дэрэ 17 бөҕөстөн Аар Дархан аатын былдьаһыы саҕаланна. Кыһыл муннуктан Софрон Софронов Мээх Хаҥалас, күөх муннуктан Нам улууһуттан Эдуард Максимов. Аар Дархан аатын Аар Дархан аатын ылбыт бөҕөс 70 тыһыынчанан наҕараадаланыаҕа. Онон кытаанах киирсии. Ото уоттар ыйааһыннарыгар разница баар. Холобура, Сафрон Сафронов 95 кило чемпиона буоллаҕына, Эдуард Максимов боруонса призер буолбута ыарахан ыйааһыннаахтарга. Онно дьэ бу билигин Аар Дархан финалыгар көрсө сылдьаллар. Уолаттар аҕыс мүнүүтэ киирсэллэр, сэрэтии төһө баҕарар. Онон билигин да бириэмэ баар. Билиҥҥи туругунан Эдуард бастакы баалы хоруйда бэйэтигэр. олоҕун дьаһаҕары куттал суох буолтун хааччыйар судаарыстыбаннай комитет Ок, Эдуард атахтаан көрөр. Тыһыынча хаһаайынын кэтэһэ Сафрон Сафронов, Эдуард Максимов. Олох сүрдээх эппиэтинэстээх киирсии. Турнир Аар Дарханын аатын былдьаһыы. Эрдэ ыытыллыбыт турнирдарга Игорь Сафронеев, Никита Хабаров ыарахан ыйааһыннаахтарга кыайталыы сылдьыбыттара. Онон бүгүн саҥа аардар ханаатын билиэхпит. Онтон 75 киилэҕэ дылы Иван Семеновы кытта Рустам Прокопьев аардар ханаатын ыла сылдьыбыттара. Онон бүгүн саҥа аардар ханаатын билэбит. Хапсыһыы түмүктэнэрэ алта аҥаар мүнүүтэ хаалла. Эдуард киһитин хүннүн мускуйар. Сопрон Сопронов Мэҥэ Хаҥалас улууһа. 6 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Эдуард биир баллы ылан инники иһэр. Эдуард эдэрдэргэ республика кыайыылааҕа, ону таһынан оттон Манчаары оонньууларын уонна Азия оҕолорун норуоттар икки ардыларынааҕы турнирдарыгар эмиэ кыайа-хото призер буола сылдьыбыт эдэркээн биһинникигэ эрэнэр бөҕөспүт Нам улууһун көмүскүүр ол эрэн бэйэтэ Горнай улууһуттан төрүттээх. Онтон кыһыл муннуктан Сафрон Сафронов араас турнирдар кыайыылаахтара хотуулаахтара Роман Сабандин бирииһигэр абсолютнай кыайыылааҕынан тахса сылдьыбыта Российскай Федерация уонна Хахайри спордун маастара. Ок, переводтаан көрөр Эдуард Тохтоох бирииһигэр республика чемпионаттарын призера Роман Дмитриев норуоттарын кытта турнирын Үс мүнүүтэ уон секунда хаалла. Тохтолор иһох. Эдуард атахтаан көрөр. Эдуардтан билигин Анатолий Сивцев халаттатынан эрчиллэр. Онтон Сафрон Сафронов Мэҥэ Хаҥаласка үлэлиир. Оннуттан үлэтин быыһыгар дьарыкка бириэмэ булан хапсаҕайдаан тустар. Республика көҥүл тустууга 2023 сыллаах кыайыылааҕа 92 киилэҕэ Олох эрэллээхтик бастаталаабыта. Бастакы бааларбытынан Сафрон Сафронов Мегаһаалас Бастакы бааларбытынан Эдуард Максимов Намылуха Бастакы Ок Сафрон атахтаан көрөр. Уонна тохтоһох биир баал. Биир баал Сафроҥҥа бэрилиннэ. Ахсаан биир-бииргэ буолла. Мүнүүтэ 33 сөкүндэ хаалла. Биир-бииргэ диэн табло көрдөрөр. Сафрон биир-бииргэ ахсаанынан кыайан иһэр. Бүтэһик баалырбытынан Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Сапрон Сапронов Мегаһаалас Эдуард Максимов Дэрэ мына таблону көннөрөн диир Эдуард. Та билигин судьуйалар көрөннөр быһаарыахтара. Эдуард муннугуттан кубик көтөн кэлбэтэ. Дэрэ уота манна күөх таккыбыта, кыһыл таккыбыта диэн быһаарсыы буолан эрэр. Таманна челлендж быраҕылыннаҕына бырахтаххына бэс мааҕыт күн умнума. Кубик быраҕыллыыта 5 мэһэ холкубай буолан турар. Онон билигин таблоҕа биир-бииргэ Сафрон Сафронов инники таҕыста. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Дьэ Эдуард хамсанан эрэр, күүскэ хамсанан эрэр олох. Сафрон көмүскэниигэ сылдьар. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Ахсааммыт биир-бииргэ. Сафрон Сафронов инники иһэр. Бүтэһик бааллыбытынан. Эдуард билигин манна тугу хамсанар эбитий? Киһитин хонноҕун аннын көрдүүр. Төрдөн 5 секунда хаалла. Төрдөн 5 секунда ахсаан биир-бииргэ. Бүтэһик бааллыбытынан Сафрон инники иһэр. Дьэ билигин манна бүтэһик 30 секунда олох күүскэ ааһыаҕа. Оо, олох үчүгдүк хамсатан көрөр Эдуард. 25 секунда хаалла. Бүтэһик 20 секунда хаалла. Ахсааммыт биир-бииргэ. Дьэ, Эдуард түһэтэлээн эрэр. Уонна Эдуард Максимов аардар канаатын ылла. Олох күүскэ хамсатта. Уонна олох үчүгэй кыайыыны иһитиһэн саҥа аардар канаатын ылла. Бу түһүлгэ боруонса призера Эдуард Максимов Намылуха Эҥсиэли хожото. Эдуард Максимов бу түһүлгэ Аар Дархан аатын ылла. Намылуха. Максимов пьедестал үрдүк үктэлигэр. Эдуард Максимов Намылыха Арт Дархан 70 ону таһынан кубок оннуттан Эдуард төрөппүттэригэр, тренердарыгар, чугас дьонугар сэргэтигэр тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, олох эрэллээх кыайыыны ситистэ уонна турнир саҥа Арт Дарханын аатын сүктэ. Дьэ, Эдуард эҕэрдэ, Арт Дархан аатын сүктүн, уон сэттэ бөҕөстөн, ону таһынан тайааһыҥҥар кыл мүччү үһүс миэстэҕэ тигистин, оннуттан күрэхтэһии туһунан бэйэ санааларын. Бастатан туран махтал барыытыгар. Күрэхтэһии үчүгүйдүк аасыйыах марабын улахан дьоҥҥо бастакы месяцым хасайга хаан да месяц наар төрдүс буолааччым хайдах буолааччым уонна эдэрдэргэ меслэһээччим абсолютныйга олох атын бэйэтэ Оннук үчүгдүк бэлэмнээн ити тренерим Сисов Антон Анатольевич үчүгдүк бэлэмнээн хайаан настройкалаан кэллэрбитэ. Исхуакка барыта ыарахан этэ. Кореяһында түргэн баалар. Anta ти Хопрон Хопронов, Александр Халыев күстээх баалар. Опыттара да бэт. Онтон кыйдым. Дьартаммытым. Аха. Түгү билдэ. Оннук, оннотон да финальнай хапсыһыыга хайдах тактикалаах таххылкыны бэйэн? Онтон аҕыс мүнүүтэ киирсэргэ бэлэм этим. Онно бастакы баалылбыт киһи диэммин уонна барыта бэйэтэ кэлиэ диэммин эрэммитим бэйэбэр. Оннук уонна Аар Дархан аатын сүгэн туран турнир үһүс миэстэтин ылан тураҥҥын кимиэхэ махтал тылларын тиэрдиэххин баҕараҕын? Бастатан туран ити командабар бөҕөс тренербар Сивцев Антон Анатольевичка уонна уолаттарбар бииргэ дьарыктанар уолаттарбар махталбын тиэрдэбин. Күн аайы дьарыктанан, хайаан, үлэлээн, тустан, хапсаҕайдаан. Уонна дьоммор махталбын тиэрдэбин. Миигин кыра эрдэхпиттэн поддержкалаан, өйөөн-өйөөн миигин маннык куокурахтиилэргэ ыыталларыгар улаханнык махтанабын. Онон бастаатым. Онно дьэ халкы туох былааннар баалларый? Ханнык күрэхтэргэ көрөбүтүй? Отто бэйэм билигин билиҥҥи тустуук буолаҕын, действующай тустууккун. Бу нэдиэлэ нараат түгэр эрэ бараҥҥын тыындаҕа ковер баама олох эрэллээхтик кыайан кэллин. Онон та халкы хайдах былааннар тураллар иннигэр? Онтон билигин Дальний Восток бар, Хүббит өттүгэр дылы. Онно бэлэмнэбин. 15 жыла аллараа бэстэххэ сбор буолуохтаах, күрэхтэһии манна буолуохтаах. Онно сборга таххарбыт буолуо. Уонна уолаттары кытта тренербин кытта дьарыктанар буолуохпут дальше. Оттон чуолаан хапсаҕай түһүлгэлэригэр эн бириэмэн баарынан тустуу күрэҕэ суох бириэмэтигэр киирэн хапсыһаҕын буолуо. Оннуттан маннык диэн ыйытык баар. Холобура, эн көҥүл тустаргар хапсаҕай эйиэхэ мэһэй буолбат да? Ох, мэһэй буолбат. Наоборот туһунабын. Хапсаҕай приемнарынан тустабын диэххэ сөп. Дьоҥҥун албыннаах Аха. Биир хамнанынан соһутан атахтаан дьэ курдук хапсаҕай туһалыыр кырадахпытын хапсаҕайдыын үлэһин хапсаҕай приемнарын туттабын тустаах дьоммун үлэһин туһалыыр дэһэнэбин. Оннуттан бу Айран YouTube канал көрөөччүлэригэр, Саха сирин олохтоохторугар бэйэм баҕа санаан. Оттон спордунан дьарыктанан, спорду таптаан, оната дьоллоох буолун. Махтал. Бастакы күммүт этэҥҥэ түмүктэннэ. Алтайааһыҥҥа эр дьоннорго үс, ветераннарга түөрт ыйааһыҥҥа туох үс үскэ буолбаа дии. Онон алтайааһын. Тэтэҥҥэ түмүктэннэ 145 участник, олор истэригэр 37 Саха сирин спордун маастардар бааллар Сенсациялар буоллулар. Бу абсолютный чемпион Эдуард Максимов Намтан буолла. Ыйааһыннарынан эмиэ фавориттар эмиэ кырдык кыайтартаатылар аха. Онон буолан оттон хапсаайбыт эмиэ сайдан иһэрэ көстөр диэххэ наада. Бастакы күҥҥэ судейство үлэтин хайдах сыаналаатан үрүҥ удьуо буолан тураҥҥын? Судейство оттон ортону үрдүнэн удьуолаатылар диибин протест киирбэтэ практически. Онон былаана судейство сыанабылын ортоттон үрдүгүнэн анылыбына. Ото биһи бэлиэтии көрдүбүт, ото манна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан буоллун, Чурапчытааҕы государственнай институттан буоллун кэлэннэр, эдэркээн судьуйалар бээлэрэ үлэлии сылдьаллар. Онуттан кинилэргэ инникитин ситиһиини баҕаран туран, бу кинилэргэ улахан опыт буолар буоллаа дьэ. Сүрүн буолла. Хаамай ити эдэр уолаттар киирэн эрэллэрэ биһигини үөрдэр. Судьялаабыттарын көрдүбүт, ыраастар, ыраастык судьялыыллар, онон кэскиллээх уолаттар киирэн бу үлэлээн эрэллэр. Дьэ, аны иккис күнү кэтэһэбит. Күрэхтэһиибит иккис күнэ саҕаланна. Уопсайа иккис күҥҥэ бэс ыйааһыннар кыттыыны ылыахтара. 275 кыттааччы уһуруттарда. Онно дьэ 65 киилэҕэ уопсайа 106 бөҕөс кыттыыны ылыахтара. Онон сытыы киирсиилэри биһиги канаалбытын кытта бииргэ кэтээн көрүҥ. Ова яҕарда кыайыгынан иккис кыайыым буолла да. Бүгүҥҥү күҥҥэ күрэхтэһии хайдах ааһа турарый? Оттон үчүгэй пока этиҥҥэ. Күрэхтэһии аҕам хаастаах кыттааччыта буолаҕын билигин толору сааһын хаһый уонна бэйэҥ хантан сылдьаргын көрөөччүлэргэ быһааран этиэххэ. Бэйэм толору сааһым 66. Өймөкөөн улууһуттан Өймөкөөн бөһүөлэктэ сылдьар. Хапсайынан дьарыктаммытым ыраатта. Оннук оннуттан бу эн 66 хааска көбүөргэ таххаргар эйигин туох кынаттыырый, туох күүс биэрэрий? Та мин бэйэм фанат быһыытынан эрчиллэбин күн аайы. Тонна дьиэ кэргэним миини өйүүр, кэргэним дьарыкка ыыта хайыыр. Свободно сылдьабын дьарыкка. Сөп, оннуттан бу эдэркээн бөҕөстөргө бэйэн үтүө холобургунан көрдөрө сыртаан көбүөргэ хайдах киирсэ сылдьаргын. Оннуттан инникити ситиһиилэри баҕарабыт өссө хапсыһыылар. Добрый день. Как выступление? Пока что хорошо идет. Две победы подряд. Дальше буду скоро выступать. А раньше в таких соревнованиях выступали? Нет, первый раз участвую. А как правила нашей национальной борьбы? Нравится, нормально все. А у вас тоже есть, да? Вы с Таджикистана? Да. У нас только в кимоно борются, у нас надо на спину чисто кидать и все. А у вас там касание и все. А да, как чувство ковра сейчас? Нормально. Первый раз, когда выходил, так тяжеловато было, все. Второй раз уже Легче стало, за 20 секунд выиграл. А вы с детства занимались, да, борьбой? Я дзюдо начал, потом на смешанный перешел, бои без правил. А сами здесь, в Якутии, сколько лет? Уже 14 лет почти. Со второго класса здесь вырос, учился здесь, закончил здесь. А в дальнейшем планируете выступать по национальной борьбе? Конечно, мне понравилось, дальше будем выступать. И пожелания поклонникам якутской национальной борьбы. Ну, я вижу, они очень болеют, потому что в других видах спорта нету столько людей. И тут даже участников 90 человек. Это вообще хорошо. Развивают нормально все. А сами какой весовой категории выступаете? 75. А вас сколько? У нас где-то 90 человек, две группы поделили. Ну, мы вам желаем удачи и Спасибо. дальнейших побед. Спасибо большое. Биир дойдулаах уолаттарын тусталларын мин интириэһиргиибин эптэ. Бэҕэһээ ити Былатыан Саввиновка ыалдьан кэлбитим бастаан. Тоҕо диэтэххинэ бу аҕыйах хонуктааҕыта кини үрүүбүн диэн алдьархайдаах бухатыыр киһини Намҥа кыайбыта эҥсэли туһугар эптэ. Уҥуоҕунан кыра эҥин ити бастаан биэс киилэтэ, онтон бу эдэр эрдэҕинэ, онтон күүһүрэн, уоҕуран улааттаҕа дии. Уҥуоҕунан кыра гынан күүһүнэн киирсэр. Ону була бу туохха эмэ кыайара буолуо диэн бэҕэһээ санаабыппыт биһиги. Эйиэхэ соһуччу түгэн буолла да ол хотторуута. Отон тактически кини билигин бириэмэтэ үс эрэ мүнүүтэ буоллаҕа дии. Онон биһи просто болельщик көрүүтүгэр буоллаҕына көбүөр оттотун ылан баран тохтуохтаах. Дави гыныахтаах буоллаҕына киһитигэр ону хатыы иликтуу диэн бэйэм саныыбын. Ол иһин бастакы киһитигэр ол штрафной чукун бэрдэрэн кабинаны итиһээри сылдьан ыксаан хотторон ааспыт эбит. Ол түмүгэр бу атыттарын барытын ыраастык ыйталаабыта, ол гынан уже үһүс миэстэҕэ таҕыста. Ол онно хата кини биир дойдулааҕа бастаата, 15 килоҕа. Онон ол бэҕэһээ биһиги алдьархай довольнай Данилов диэн. Довольный буолбуппут. Онно оттон Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйатынан аатырар буоллаҕа дии. Ол онно маннык хапсаҕай күрэхтэрин куоракка буолар олох көтүппэккэ көрөҕүт да бээҕит. Оттон бокойдаах буоллаххына. Бу эмиэ спортмастер олорор, эдэригэр эмиэ улаханнык тустубу киһи олорор. Вот манна ол тустуу динамиката баар бу ытыы-хотуу ону көрөҥҥүн туохтуох дьигиһийэ олорон бэйэн туста ичэр курдук хайдаара онон били этэ-хаана хайдар хайдыба курдук буолар эдэрсийэ түһэҕин эпти ол иһин көрөр буоллахпыт Дыгын оонньууларыгар эмиэ оннук булгуччу ыалдьар дьоннордоохпун Дыгын оонньууларын көтүппэппин Айсен Батуев диэн уолбут уолбутугар ыалдьааччыбыт Оннотон бу хапсаҕай бырааһынньыга хайдах ааһа турар дии саныгыт? Үчүгэй, үчүгэй. Мен отокыдьаас киһи быһыытынан санаатахпына бу МЧС курдук, бурдук силовой структураларга бу хапсаҕай диэн нууччалыыта ловкий диэн. Бу отой барар спорт эбит. Это дойду үрдүнэн тарҕатыахха баар эбит. МЧСтар маннык ити МВДлар, ФСБлар маннык курухтайны киллэриэхтээхтэр. Самбо ити больно барбайын ордук барбат. Бу биһи тустуубут хапсаҕай тустуу ити сулубалык ордук барар. Төрдөн толкуйу уонна сымса Ото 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 Ынаян тустуута уустуктар. Бile единоборствоға эрэ барар. Бу болу уопсайга болла бу уопсай хапсаҕай буоларгар бу ловкай, смелай диэн буоларгар бу биһиэнэ барар. Тобу бүгүн уже төрдүс күрэхтэһии буолар. Бу госкомобеспечение турнира диэн. Биһиги оттон бастатан туран бу күрэхтэһиини тэрийэн ыытар госкомобеспечение оттон директорыгар Лепчиков Дмитрий Николаевичка улахан махталбытын тиэрдэбит уонна көмөлөп туох бар көмөлөспүт тэрилтэлэргэ спонсордарга улахан махталбытын тиэрдэбит бу спорт сайдыытыгар бэйэлэрин баҕа санааларынан көмөлөһөллөрүн иһин диэн этиэхпин баҕарабын. Онуттан бу күрэхтэһиигэ 217 кыттааччы кытта сылдьар, 57 спорт маастара кытта сылдьар. Онуттан атын дойдулартан эмиэ күрэхтэһээччилэр бааллар. Ити эппиттерин курдук Таджикистан бар диэтилэр, Туркменистан, онуттан Туваттан кыттааччылар бааллар диэн. эттилэр. Онон бу билэргит курдук хапсаҕай биһиэхэ Сахабыт сиригэр сүрдээх сылтан сыл сайдан иһэр, хапсаҕайы сөбүлээччи элбээн иһэр диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан биһи сахалар бу хапсаҕайбыт төрүт оонньуута буолар була. Төрүт оонньуутугар биһиги кыра оҕолорбутун эһэккэ иитэн оттон бу көрүҥҥэ кэлэллэригэр оннуттан сайдалларыгар баҕарабыт. Оттон бу хапсаҕайбытыгар кэнники кэмнэргэ атын регионнартан кэлэн кыттыылар, тас да дойдуттан кыттыылар элбээн эрэллэр, ол туһугартан үлэ барара, бара турара көстөр, ол туһунан бэйэҕит санааларгыт. Ото хапсаҕай бастатан туран били этэргэ дылы быраабылата өйдөнөр, ким бастакы таарыйбыт хотторор диэн судургу диэн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин ото кинилэр эмиэ манна боруобалаан көрөн баран кыайаллар. Ол иһин булаана интэриэстээхтэр. Онон билэргит курдук хас биирдии омукка бэйэлэрэ тустуулаахтар. Курдаһан тустуул диэн, күрэш диэн арааһынай оттон хас омук аайы бар тустуу. Ол ол иһин буллаҕына бу хапсаҕайга быраабылата өйдөнөрүн быһыытынан дьоннор омуктар интэриэһиргииллэр уонна бэйэлэрин боруобалаан көрүөхтэрин баҕараллар. Билигин Саха сирин оттон федерацията бэйэтэ эмиэ былааннардаах. Бу Россия таһымыгар хапсаҕайы таһаарарга диэн тоҕо үлэтинэн чэрчитинэн баран иһэр оннуттан билэргит курдук уже кэлэннэр биһиэхэ манна хапсаҕайга элбэх күрэхтэһиилэргэ атын Россия регионнара кыттыыны ыланнар бэйэлэрэ эмиэ интэриэһиргээн дойдуларыгар эмиэ сайыннарар баҕалаахтар. Онтон хапсаҕай федерацията кэнники кэмнэргэ быраабыла иһин уларыйа сырытта дии. Билиҥҥи быраабыланы туох дии саныыгытый? Оттон быраабыла иһин биир кыралаан уларыйа турар, хаан баҕарар уларыйа турар, тоҕо этэр биир маннык биир маннык быраабыла диэн киһи атаан эппэт, тоҕо этэр спорный момента тахса тураллар да. Ол иһин буоллаҕына дьон бу спортсменнар баҕа санааларын көрөннөр федерация кыра-кыра уларытыы киллэрэн иһэр. Хороҕор быраабыланы били экспериментальнай диэн боруобалаан көрөллөр, холобура сыл аҥаара игин Сорох туруоран көрөллөр, онтон бар куһаҕан буоллаҕына төттөрү уларыталлар, иһин ол иһин. Онтон ну браво уларытыыта бар. Билигин өттө көрдөххө иһин эмиэ уларытыы бааллар били сэрэтиини биир эрэ киһиэхэ биэрэллэр, онон анньан таарыктаахын диэн. Онтон эмиэ сорохтор сөбүлүүллэр, сорохтор сөбүлээбэттэр. Хаан баҕарар ити икки өрүттээх буолар, ол иһин оттон билигин федерация сүөдэҕэ быраабылатын көрүө диэн Оннуттан түмүккэ бу Айрон YouTube канал көрөөччүлэригэр Саха сирин олохтоохторугар спорду таптааччыларыгар баҕа санаалар. Оттон бу спорду таптааччылар онуттан Айрон блогу көрөөччүлэргэ оттон барыларыгар бастатан туран барыларыгар оттон чэгиэн буолаллары баҕаран хас биирдии киһиттэн бастатан туран бу бэйэтин туругуттан улахан тутулуктаах, үчүгэй туруктаах киһиттэн үлэлиир-хамсыыр, спордунан дьарыктанар, уонна ситиһэр-хотуһар буолар. Уонна спорт министрэ буоларын быһыытынан спордунан уонна чөл олоҕу тутуһун диэн оттон ыҥырабын хас биирдии киһини. Биһиги сахалар бу тыйыс дойду олоробут, онон буоллаҕына бэйэбит иннибитин кэннибитин көрүмнэммит, бэйэбит чөл олоҕу тутуһаммыт, бу атын да омуктары кытта олох тэҥҥэ үүнэн сайдан иһиэхтээхпит. Ол барыта киһи бу эпитин кутучча тугуттан оннуттан режимиттэн тутулуктаах, уонна үлэлииртэн баҕалааҕыттан сүрдээх улахан тутулуктаах. Ол иһин барыгытыгар оннук улахан ситиилэри баҕарабын. Хас биирдии саха киһитэ санаата ыраас буолуохтаах, оннуттан спордунан дьарыктанан ситиилээх буолун диэн этиэм. Иннокентий Михайлович, дьэ, үтүө киэһэнэн күрэхтэһиибит оттон түмүгүттэн эрэ олох кыра хаалла, финалларбыт хааллылар. Онно дьэ күрэхтэһии сыанабылын бэйэҕитигэр хайдах туруоруннугутуй? Ото тэрийээччи өттүттэн. Отон бастан туран тэрийээччи хыынабылын көрөөччү биэрэр буоллаа дии. Бу билиҥҥи аныгылыы ютубунан көрөөччүлэр, вот коллектора уонна манна кэлбит көрөөччүлэр, онтон кыттааччылар даҕаны этиэхтээхтэр буоллаа дии. Ото бэйэм Бэйэбит биһи бу нэһилиэнньэ олоҕор куттал хуклун хааччыы судаарыстан кэмитиэт халалтата уонна бу биһи үлэһиттэрбит бары биллэн туран улаханнык бэлэмнэнэбит. Анаан тэрийэр кэмитиэттэри мин була ити төрдүс сылбын тэрийэр кэмитиэт халайааччыны үлэлиибин. Вот онтон биһиги оччолорго сүүрбэ сыллаахха өссө пандемия онно хаҥалана илик этэ. Ол гынан баран оруобуна Биһи субуота ыытыахтаахпыт, онно пятница бу кэлбитэ. Онон хайыбыты диэн дэ хаҥардыы кэлбит ыыры буоллаҕа. Били Курова биһин ыйдыр хаҥаны. Онто ыытыаххай диэммит ыытаммыт онтон хаалынан барбыта. Икки субуота эмиэ ковид. Үһүс сылбыта буланы анал военный дьайыы буолта инньэн эмиэ хаттар этэ. Бу быйыл буолла эмиэ хэлиибит. дьайыыбыт халханан бара турар. Ол гынан баран биһи быйыл бу презентацияны роликтарга көстөрүнэн биһи спортсменнарбытыгар уонна бу залаҕа кэлэр ютубунан көрө дьоннорго патриотическай өй-санаа баар буолуохтаах. Бу саха дьоно бэлэмнээх буолуохтаахпыт диэн. Биһи буолла бэйэбит оттон этэргэ дылы дьон олоҕун-дьаһаҕын куттал хуоһаабатын туһугар баһаартан, ыксаллаах быһыыта-майгыттан араҥаччылыы тэлтэлэ буолуо бары. Эбэтэр бу Саханефтегаз быыппыт өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыгар бу уматыгы таһан дьон олоҕун уйгутун иһин үлэлиир. Онон мин саныахпар бу быйыл 421 киһи кэллэ. Былырыын 420 этэ. Онон биир киһинэн аһара элбэх киһи кэлбит. Инньэ намыт аһараммыт үөрдүбүт. Во-первых, онно киһинэн буоллаҕына качествотынан эмиэ 60 маастардар бааллар. Ити уопсана саха бу Саха бастыҥ биир национальнай көрүҥмүт саха бэйэтин көрүҥэ хапсаҕай хайдарын, кэнэҕэскилээҕин көрдөрөр. Онон биллэн турар бу хапсаҕай дьиттэр биһи тэрилтэбитигэр элбэхтэриттэн биһи үөрэбит. Онон онтон биһиги дьоннорбут республика алаас улуустарыттан кэлэн манна кытта сылдьаллар. Онон кыттын да диэҥҥэ тэбин бэйэлэрэ баҕатыйан кэлэр буоллулар. Турнир А категориялаах буоларын хайдах ситиспиккитий? Онтон биһи кырдьык ити эппитин курдук 2020 аллаахха 230 киһи этэ. Онтон иккис сылбытыгар буолла сүүрбэ биир сыллаахха 330 буолла. Онтон хаттары дьон аһары элбээн били маастарствотынан көрүүбүт элбэх маастардар им бааллар этэ. Инньэ оттон туруорустахпыт бу үһүс сылбытыгар А категорията аһарып диэн анааммыт хоругуруйбуппут. Хапсаҕай федерациятын онно өйөөбүттэрэ. Онон кэккэ ирдэбиллэрдээх. Холобура, призовой пуондата, онон хас эрэ маастар баар буолуохтаах. Иннинэ ааҕан билсиһэн бараммыт, онно барар эппит диэммит сөбүлэһэммит туруорсуу гэнтэн иҥэрбиттэрэ. Онон биһиги холобура А категорията диэн бу спортсмеҥҥа хаамай үчүгэй диэн кини манна маастар нуорматын толоруон сөп. Ону таһынан толорбот буоллаҕына кини баал ылыан сөп. Холобура бастаабыт иккис киирбит хаҥардыы кэлэн киирбит дьоннор баал ылаллар. Ити буоллаҕына холобура туох республика хапсаҕайга маастар буоллаҕына бу Манчаары оонньуута кыайдаххына, республика чемпионаты кыайдаххына эбэтэр буола Петр Алексеев күрэҕин кыайдаххына хара дигэнэллэр. Онтон аттарга буоллаҕына биирдэ иккитэ толордоххуна эбэтэр бу бааллаах буоллаххына. Онон буоллаҕына биллэн турар хаҥа хаҕалааччы манна дьоннор элбэхтэр. Аһаҕас турнир. Онон биһиги нэгэ шанс биэрэбит. Кэлэн күүстээхтэр кытта күрэстэһэн бэйэлэрин отон эрчиллиилэрин кыахтарын көрүнэллэр буоллаҕа дии. Онон биһиэттэн кэнэҕэскитин ыытар буоллахпытына Гран-прига аньыһы дебиттиэмин олох былааннаахпыт. Онон толох көрдөрүөҕэ. Онно коннотон бу турнир биир уратынан буолар. Холобура, комитет үлэһиттэрэ бээлэрэ туспа бөлөх буолан киирсэллэр, гражданскайдар туспа бөлөх буоланнар ити буоллаҕына тугу биэрэрий холобура комитет үлэһиттэригэр? Итиннэ була бурдук. Урут уонча сыл МБД турнира диэн баар этэ. Биһи ол тугун туһанныбыт, хайтагы тылыбын тоойе хонно эмиэ хапсаҕайдьыт араас тэрилтэ үлэлиир. Уонна элбэх силовой структуралар бааллар. Олорун буоллаҕына таһын биир силовойдарын дьарыгыра сылдьар дьоннор. Гражданскайдарын буоллаҕына бу устудьуоннар, эдэр ыччаттар эмиэ элбэхтэр. Иннинэ буоллаҕына инник кинилэр урут ыыппыттарын иккан хайтан туохтуубут. Онон биһиги дьоммутун кытта сөбүлэспиппит бу баһаарыннарбытын, быыһааччыларбытын кытта Биһигини инник тэрийэммит инник группа кэллэрэбит, онтон бу икки группа бөлөххө кыайбыттар таханы финалга кытталлар диэн. Оны первый второй место үлэстилэр диэн. Үчүгэй диэн биһиэхэ ти хөп курдук. Ыарахан үлэлии сылдьаллар. Байыаннай да дьиэгэ дьон элбэхтэр билигин. Оннотон күн аайы дьуһуурсубат дьоннор, ыксаллаах быһымайгы дьоннор. Иннинэ буолла күн аайы чиллибэттэр кинилэр. Олох батыһа дьэн Онтон профессиональный профессиональный спортсменнар студенттар имкүн ачиллэллэр буолла. Онон була кинилэр бөлөхтөрө биир үтүө буол тэмиэ хөп курдук. Ононтон көрдөкпүнэ тэҥ оҕустар. Ыйааһыннарына хоро ыйааһыҥҥа биир өттүө хатара күүстээхтэр элбэхтэр биириэ буллаҕына уҥуорга түрэнньэнэн хатар бэйбээтин итиһиннэрин биэр уонна тити ымбыдылар урут үрдээҕин өтө көрөннөр инник баһарбыттар. Биһи ону тутуһабыт оннантан бу Күрэххэ төрдүс сылын республика биир хапсайга бастыҥ худьуйата главный худьуйа буолар, онон кини эмиэ үчүгэй буолуо этэ диэбит, ону биһи алдыыбыт. Онон ити коллегаларбыт ис дьыала министерствотын ыытар урукку күрэҕин халгыы ыыта сылдьар курдук сананабыт. Онон бэйэбит, конечно, туһунан туспа эрэйдээх, туспа сыаллаах буоллахпыт. Дьэ, оннотон спортсменнарга, көрөөччүлэргэ баҕа санааларгыт. Онтон биһи көрөөччүлэргэ туох диэн этэбин? Биһи көрөөччүбүт аттыбытыгар атах тапсан олорон хаһытаан ыһытаан туохтуура биллэн туран күрэххэ бу спортивнай залаҕа атын туу биэрэр. Именно атын тыыны. Онон билигин дьон бу кабитигин буола алан ыраахтан дистанционный үөрэммиттэр буола анньананнар бу ютубунан көрөллөр. Онон биһиги Ылан ону быһан кэбиспэппит, аннынан бу биһи биир үлэһиппит иккис күнү олорон бэйэтэ эмиэ үөһэ бүлүүтүн төрүттээх, хапсаҕай ийэтэ аҕата бааһырыт аннынан үчүгэй кэпсии олорор. Вот, онтон биллэн турар туорак пишка киллэриэххэ наада иэһэниибин. Дьон манна кэлэн көрөллөрүн курдук гына, тоҕо бу маннык ыадьан бу хаһытыы олороллор диye. Онно дьон күүһүгэр күүс эбиллэр этэргэ дылы. Ханаатын ата атын буолар, атын тыын буолар буолла. Онон биһиги баалаабаппыт ол гынан баран кэнэҕэскини манна тыытыахпыт диэн баҕалаахпыт. Уфсин бөҕөһө Бэйэтэ уонна күөх муннуктан Владислав Левчиков МЧС үлэһитэ бэйэтэ кэбээйиттэн төрүттээх финалга тахсар иһин хапсыһыы О, Петр Сафронов балахтаан көрөр, Владислав утары хамсанан көрөр, өссө да киирэн көрөр Владислав. Төрдө күндэ хаалла. Олох күүскэ гынарар Владик. Владислав күүскэ гынарар. 30 секунда хаалла. Өссө төгүл атахтаан көрөр. О, уонна Петр Сафронов кыайан финалга таҕыста. Петр Сафронов олох үчүгэй хамсаныыны оҥорон кылбар кыайыыны этистэ. Онтон Владислав Левчиков боруонса медаль хаһаайынынан буолла. Туох буоларый көрөөччүлэргэ баһааран Холобура, финалга маннык киирсэннэр, киирсэ сырыттахтарына туора түгэн буоланнар даҕаны хайдах анаабыт Ол бүтэйгэр да. Киирсиигэ ким эрэ тахтаама улларбыт кэннэ хатахнааты. Владимир Афанасьев уонна Семен Тимофеев киирсиилэрэ иккиэн баһаарынай баһаарынай чаас үлэһиттэрэ бу уолаттар кыайбыттара Семен Тимофеев кыайар түгэнигэр финалга тахсар онтон Владимир Афанасьев кыайар түгэнигэр боруонса медали ылар Иккитэ хотторбут бөҕөс туоруур, онон бу мантан кыайтарбыт бөҕөс күрэхтэһииттэн туоруур уонна медаль иһин алгыы киирсибэт. Эмэн Тимофеев кыайар түгэнигэр финалга тахсыаҕа, онтон Владимир Афанасьев кыайар түгэнигэр Иван Ефремов финалга тахсар, Владимир Афанасьев боруонса медаль хаһаайынынан буолуоҕа. Эмэн Тимофеев кыайдаҕына, Эмэн бөлөҕөр бастыыр, Уйбаан Ефремов иккис миэстэ. Ахсаан икки наал буолла. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Эмэн Тимэпиэбитэ улахан маастар, Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх бэйэтэ республика икки төгүллээх чемпиона. Ону таһынан бу турнирга кини аан маҥнайгы турнир 65 киилэлээх тэриэдли кыайа сылдьыбыта. Онтон Владимир Афанасьев Чурапчы баарына чааһын байыаһа. О, олох үчүгэй атахха киирдэ. Владимир олох үчүгэй атахха киирдэ. Онно били манна биирдэ көбүөр таһыгар таһаарар түгэнигэр кини боруонса медаль хаһаайынынан тахсыахтаах. Уонна Владимир Афанасьев кыайыыны ситиһэн Госкомобеспечение 2 сүүрбэ үс сыллаах турнирын боруонса медаль хаһаайынынан буолуоҕа. Онтон Иван Ефремов УФСИН үлэһитэ финалга тахсан Уйбаан Хэмэнэби кытта кыл көмүс медали былдьаһыаҕа. 12 бөҕөс саҕалаабыт 60 киилэлээх ветераннарга Кыһыл көмүс медали былдьаһа таҕыстылар Илья Тимофеев, Хаҥаластааҕы баһаарынай чаас үлэһитэ уонна гражданскай бөлөхтөн финалга тахсыбыт Владимир Степанов. Владимир Степанов быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа. Онтон Илья Тимофеев Эҥсиэли кубогын кыайыылааҕа. Онон дьэ 60 килоҕа бу сезоҥҥа ытаннаахтарын була илик бөҕөстөр киирсэ сылдьаллар. Владимир Степанов быйыл ветераннарга хаҥа таҕыста. Онтон Ылдьаа Тимофеев 21 сыллаахха тахсыбыта бэтэрээннэр кэккэлэригэр. Онон икки олох тэннээхтэрин була иликтэр 60 киилэҕэ. Олох күүстээх настройдаах тахсыбыттара көстөр. Билиҥҥи туругунан биир наал ахсаанынан Саха сииркэтин артыыһа Владимир Степанов кыайан иһэр. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Сүрбэ үс сөкүндэ хаалла. Дьэрэ Ылдьаа хайдах хамсанар эбитий көрүөххэ. Владимир оттон кыайан иһэр киһи көмүскэнэр. 15 сөкүндэ хаалла. Бүтэһик 10 сөкүндэ хаалла. Дьарыдьаа түһэтэлээн эрэр. Владимир атахха көрдөрөр. Уонна Ылдьаа Тимофеев олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрдө доҕоттор. Уонна 60 киилэҕэ Госкомобеспечение 23 сыллаах турнирын кыайыылааҕынан таҕыста. 17 бөҕөс саҕалаабыт 70 киилэлээх ветераннарыгар финалга киирсэ таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Тываттан төрүттээх Чурапчы күтүөтэ, Чурапчы улууһун баһаарынай чааһын үлэһитэ Далаан Эртини уонна Күөх муннуктан Тааттаттан Саха сирин спордун маастара, республика икки төгүллээх кыайыылааҕа Оо, уонна Николай Иванов олох түргэн кыайыыны ситистэ уонна турнир кыл көмүс медалын ылыаҕа. Николай Иванов кэтээн барбакка түргэн диэн хамсаныынан олох үчүгэй кылбар кыайыыны этиэн турнир кыайыылааҕа, онтон Долан Эртине үрүҥ көмүс медаль хаһаайына. Төрдөн биир бөҕөс саҕалаабыт 57 киилэтигэр финалга тахсан киирсэн эрэллэр кыһыл муннуктан Петр Жегусов Чурапчы, күөх муннуктан Хахачча Винокуров Нам улууһа. Петр Жогусов баһаарынай чаас үлэһитэ ОБЖ бөлөҕүттэн барыларын кэннигэр хааллартаан финалга таҕыста. Онтон Хахачча Винокуров гражданскайдар бөлөхтөрүттэн тахсан дьэ кыһыл көмүс медали былдьаһыылара. Хахачча Винокуровтан кэнники күрэхтэргэ 57 киилэҕэ пьедестал үрдүк үктэллэриттэн түспэт биир стабильно хапсаҕайдьыппыт. Онтон Петр Жегусов тохтуу сылдьан баран дьэ бу Госкомобеспечение турнирыгар кэлэн финалга тахсан киирсээддэр. Бастакы баалы Сахаачча Винокуров бэйэтигэр сорунна. Онно хапсыыга инники таҕыста. Биир минута хаалла. Петр Жегусов киирэн көрөр уонна Петр Жегусов турнир кыайыылааҕынан таҕыста. Олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн чемпион үрдүк аатын ылла. Петр Жегусов Чурапчы баһаарынай чаас үлэһитэ. Онтон Ахааччы Винокуров үрүҥ көмүс медаль кэтиэҕэ. Дырэ 107 бөҕөс саҕалаабыт 65 киилэтигэр финалбыт саҕаланна. Кыһыл муннуктан Петр Сафронов, Пупсин үлэһитэ Өлөөн улууһа уонна Күөх муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн Пантелеймон Николаев. Дьаһаамай элбэх бөҕөс кыттыбыт 107 бөҕөс кыттыылаах 65 киилэҕэ финал. Кытаанах финал, уоттар үрдэ элбэх утарылаһааччыларын кэннилэри хааллартааннар финалга таҕыстылар уонна хайдах хамсыһалларын көрүөххэйин. Петр Сопронов 65 киилэҕэ киирсибитэ быданнаата. Онтон Пантелеймон Николаев эрдэтээҥҥи түһүлгэлэргэ 57 киилэҕэ киирсэр эбит буоллаҕына, дьэ билигин кэлэн 65 киилэҕэ Госкомобеспечение 23 сыллаах турнирыгар финалга таххыбыта, таҕыста. Финалга тахсан Үөһээ Бүлүүттэн кэлэн Пантелеймон Николаев дьэ элбэх киһини соһуппут да буолуохтаах, үөрдүбүт даҕаны буолуохтаах. Билиҥҥи туругунан биир нал ахсаанынан Петр Сапунова хапсыһыыга инники таҕыста. Хапсыһыы түмүктэнэрэ үс мүнүүтэ хаалла. Хапсаҕай түһүлгэлэригэр бастакы көрсүһүүлэрэ буолуон сөп. Уонна Пантелеймон Николаев үөһэ Бүлүүгэ оллук үчүгдүк ис өттүттэн атаҕын олуйан киһитэ сулларан чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрдө. Чөмпүйүөн үрдүк аатын 65 киилэҕэ ылла. Үөһэ Бүлүүттэн Пантелеймон Николаев. 97 бөҕөс саҕалаабыт 75 киилэ финала аҕаланна. Кыһыл муннуктан Иван Ефремов УФСИН үлэһитэ Горнайтан төрүттээх уонна Күөх муннуктан Кэбээйиттэн Чурапчытааҕы государственнай институт устудьуона Уйбаан Хаменов. Олох ыксаабаттар, уолаттар кытаанах настрой, ким да кыайтарыан баҕарбат. Тойба Аминов хапсыһыы аҕаланыаҕыттан уга дьар киһитин чемпиона Эвеско Союз чемпионатын Эвеско Союз спартакиадатын кыттыылааҕа Руслан Попов буочарынан 2383 нүөмэрдэн уруллубут бу биркаҕа. Түһүлгэ үппэ бир Уйба Аминов иккис баал оҥорунна. Өлүүтэ төрт сэтте күндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Хапсыһаллар. Иван Ефремов үлэлээн эрэр. Киһитин умса тардыытын маҕыттарылыыр. Биир мүнүүтэ хаалла. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Ахсаан 2-0. Ох, тара атахха киирдэ Иван Ефремов. Көрүөххэйин. Онно дьэ Иван Ефремов биир баала хорунна. Уйбаа Хеменов тирэхтээҕин көрдөрөн олох үчүгэйдик көмүскэннэ. Ахсааммыт 1-2 буолла. Хапсыыбыт түмүктэнэрэ 4-8 секунда хаалла. Дэрэ, олох аҕыйах секунда хаалла, 27 секунда хаалла. 2-1 ахсаанынан Уйбаа Хеменов кыайан иһэр хапсыһыыны. Ол гынан баран дьэ Иван Ефремов хамсаныыларын көрдөтөлүүр. Араастаан хамсанан көрөр. Ол кумса тардан көрөр тохтоһуох декоративы буолан эрэр. 9 секунда хаалла, 2-1 ахсаан. Бүтэһик 5 секунда хаалла. Уонна 2-1 ахсаанынан кыайыыны итистэ Уйбаан Хэмиэнэп. Кэбээйи Чурапчытааҕы государственный институт ол гынан баран челлендж көтөн түстэ. Челлендж көтөн түстэ. Бэс маһаҕа төлөөтүлэр. Иван Ефремов муннугуттан уонна билигин судьуйалар хатылааһыны көрүөхтэрэ. Бириэмэ баар этэ диир. Уйбаан. Аҕатта Уйбаан кыайыгынан да хайдах кэллэ кыайыы түһүлгэ хайдах ааста уопсайынан күрэхтэһии. То күрэхтэһии таһыма үрдүк баҕайы ато наан маннык була халаайы атын быйыл хайдар наһаан чээн этэх ыарахаппатым баҕар көбүөр минники буолбута буолуо баҕар бэтим баҕар бэйэм үчүгэй сайыла хадьарым буолуо та бүгүн мин күнүм диэхпин баарым ыйааһыҥҥа Ото Аар Дархаҥҥа киирсэҕин да? О Аар Дархан киирбэтим. Маан эрдэттэн былааннаабытым. Ара өскөтүн ыйааһыҥҥа бастыыр буоллахпа сурука киирбэппин иннинэ. Ото төһөнөн элбэх киһи баардаҕына ыйааһыҥҥа роччонон хайдар арыллан киирсэ курдуккун дьону көрөөччүлэргэ баһаарык дьэ. А тути чээнэ тэхэнигэр бокучаасистан уже хайыр буолпун. Уже били 6-10 диэн уже көрдүм даҕаны уже хайдар хайаан киирэн барабын. Аа хүрэҕэ киирэн барабын. Ата гинник элбэх киһи бар үчүгэй. Ханнык эрэ тохтого орох күүстээхтэр бары биир өттүгэ орохтор маннык оннуга үчүгэй интэриэһинэй. Онтон манна туох диэххэ бачча элбэх киһини кыайан таҕыстын, онто уонна хас биирдии киирсии барыта туспа настройкалаах буолар буоллаҕа дии. Ол гынан баран иһин биэр ыйытан кэбиһиэм ханнык эрэ схватка эйиэхэ өйдөнүмтүө буоллаҕа дии. Кими ыарырҕаттын? Аамай. Отом аны Андрей Плариону ыарырҕатыам дии санаабытым. Иһин эттэһэрбит буола санаабытым хататтан. Бүгүн мин күнүм буолан хайдар боростой оҕусту кэллэ. Республика чемпионатыгар биир ый хаалла, онуоха иһин турнирдар бааллар. Онно ханнык турнирга көрөбүт эйиин? Табанскай нэһилиэгэ суох диэтилэр, онтон кэлэргэ Поповкина баар үһү Тааттаҕа. Ол онно барарым буолуо. Онно төһөнньөнө Молкайтужу республика кэлин. Онотон түмүккэ кыайыгын кимиэхэ аныгын? Бу кыайыыбын тренердер бар булла. Иванов Михаил Васильевич уонна Павлов Айал Романович икки дьоҥҥо улахан махталбын тиэрдэбин. Дьэ, Пантелеймон аҕарда кыайыгынан Ыалай 107 бөҕөстөн чулуу бөҕөс буолаҥҥын бүгүн чемпион үрдүк ааты үктүн. Хапсыһыылар хайдах аастыларый? Хапсыһыы аты бастыгы куруктан ыарахан этэ. Оттон Чурапчы эдэр уолтарын кытта бастаан түбэспит. Окайтан аҕыйах буолан хаалбытыгар оттон күүстээхтэр, лаппа күүстээхтэр этэ. Бэйэм ыйааһыным эмиэ оттон улаханнык эппиэттээбэт 65-кэ. Ол иһин даҕаны ыарахан оҕус буолла быһыылаах. А так үчүгэй. Ото утарылаһааччыларгын үксүн түргэҥҥинэн кыайталаабытым буолуо. Түргэннэн буотах тэбэммин хатыйан уонна атахтаан. Оннотон бэйэн 57 киилэҕэ киирсэҕин, 65-тэргэ киирсиини хайдах ыналаатыҥ? Отон үчүгэй. Күстээхтэр лаппа күстээхтэр биһэн эттэн. А так биһэн эттилэр скоростара түргэн. Оннуктан уонна буллаҕына хас хапсыһын оҥордугунуй бу күҥҥэ 107 бөҕөстөн болнай киһи буллаҕа эн гражданскайдар өттүлэриттэн таххыбытын эн өттүгэр хас киһи баара группаҕар бөлөххөр Бөлөхпөр 71 киһи баар этэ. Онно 10 круг тустаммын уонна кыайбытым. Онно финалга 11 схватка оҥордум. Дьэ оннотон инники билигин Петр Алексеев иннинэ ханнык эмитэ турнирга старт ылаҕын да? Оттон бу манна чугастыы Болар күрэхтэһиилэргэ таххарым боло. Биир объем улахан наада күрэхтэһии. Да, баана инники күрэхтэһиилэргэ ситиһиилэри баҕарабын. Сөп, махтал. Дьэ аҕарда кыайыгынан тон бу төрдүс төгүлүн ыытыллар госкомобеспечение турнирыгар сыыспат буоллахпытына бастыы кыайын да? Бастыы кыайын махтал. Киси хайдах астай? Күрэхтэһии хайдах астай? Аты кисиһин ыһытыы кисилер буоллар групповтой төрдүбүт ына бастакы куругум уонна үһүс куругум арый тыҥааһыннаах оҕус буоллар. Чэпчэки тоһох. Онтон те финалга Владимир Степановы кытта кииристин Үөһээ Бүлүү эмиэ биир бастыҥ бөҕөһө күүстээх маастары кытта Хаҥалас хапсаҕайыгар сирэй көрсөн турардааххыт онно да Владимир баһыйа туппута онтон билигин бу киирсиигэ хайдах тактикалаах таххыбыккын? Оттон настройкаларын күүскэ Оттон хотторбут буоламмын иһин биир туох була реванш ылыахтаахпын диэммин настройкаланным манна. Аты дьэ бүтэһигэр дылы наһаа хайаабатым түһэлээбитим наһаа бүтэһигэр ити тактикалаан арый хайаата ыксаата быһыылаах били баалын харыстаан онно түбэһиннэрдим. Оттон манна госкомобеспечение турнирыгар икки бөлөх харааран туһуннараллар. Холобура, ОБЖ бөлөҕүттэн эн таххыбытын, кини буллаҕына гражданскай өттүттэн, Ото ОБЖ өттүттэн таххан баран таһын биир госкомобеспечение турнира буола турарын быһыытынан улахан оҕус эппиэтинэс баара да. Ото оннук була бу туох ровно үлэбититтэн хайаатахтара дии. Хомуйан сүүмэрдээн ыыппыттара. Онутан Хаҥалас баһаанай тугун отрядын чэйин көмүскээтим. Уна биир эппиэтинэс баара да кыратык. Онотон кыайыын кимиэхэ кимнээххэ кимиэхэ аныгыный? Онтон кыайыыбын хаһан баар чугас дьоммор анааччым. Чугас дьоммор, ийэбэр, аҕабар, кэргэммэр, оҕолорбор. Онутан ыалдьааччыларбар барыларыгар аныыбын. Ээ, аҕарда кыайыгынан. Аа, махтал. Дара, күндү доҕоттор, Аар Дархан аатын былдьаһыаҕаланна, 75 киилэҕэ дылы уопсайа 26 бөҕөс суруттарда. Онон кытаанах киирсэлэргэ таан көрүөххэйин, кимнээх кыайан-хотон Аар Дархан аатын ылаллар эбитий. Аар Дархан аатын былдьаһыы саҕаланна. Уопсайа 26 бөҕөс саҕалаабытыгар барыларын хааллартааннар Кыһыл муннуктан Анатолий Никитин, Мэҥэ Хаҥалас Чигипкис уонна Күөх муннуктан Айсен Паскачин Кэбээйи Чигипкис Дьэ уолаттар иккиэн Чурапчытааҕы государственный институт студеннара Ото хапсаҕай өттүгэр ылан көрөр буоллаххына Айсен Паскачин ситиһиитинэн тон быдан баһыйар. Ол гынан баран уолаттар да Аар Дархан аатын былдьаһа Аҕыс мүнүүтэ киирсэллэр, сэрэтии төһө баҕарар. Ох, дьэ, Айсен киһитин төбөтүн быттаата уонна дьэ охторуон баҕарталыыр. Көрөххүн. Асен Паскачин бэйэтэ 65 киилэҕэ республика 2 сүүрбэккэ сыллаах кыайыылааҕа. Ону таһынан элбэх турнирдар кыайыылаахтара хотуулаахтара буолбута. Оттон Анатолий Никитин олох чугас сылдьар бөҕөс. Айсен Паскачин былырыын ыытыллыбыт Өскөтүн Анатолий манна кыайар түгэнигэр маастар буоларга олох күүстээх баалылыахтаах. Уолаттар иккиэн Айаал Романович Павлов салалтатынан эрчиллэллэр. Бастакы баалы Айсен Паскачин бээтигэр хурунна. Билиҥҥи туругунан Айсен инники иһэр. Алта мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Абсолютно чемпион үрдүк аатын ылбыта. Сэттэ 15 кило 97 киһи кыттыыны ылбытыттан уолаттартан олох элбэх эргиир оҥороннор үс иһигэр кылмыччы киирбэтилэр. Онно дьэ билигин Аар Дархан аатын былдьаһа сылдьаллар. Былырыын 15 киилэҕэ дылы Иван Семенов абсолютнайдааҕы буоллаҕына, быйыл дьэ саҥа Аар Дархан аатын билиэхпит. Анатолий Никитин дуу, Айсен Паскачин дуу? Мэҥэ Хаҥалас уонна Кэбээйи улууһун уолаттара. Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас уонна Кэбээйи бучутугар Саха Республикатын үтүөлээх Уйбаа Хэмэнэп уонна Алексей Уваровскай Айсен Паскачин муннугар кэтээн тураллар. Бырааттара киирсэрин кэтээннэр. Онтон Мэҥэ Хаҥалас уолугар Кини атаһа доҕоро киирэн дьэ сүбэ-ама биэрэ олорор. Аҕыс мүнүүтэ киирсиэхтээхтэр. Айсен Колосов киирэн Анатолий Никитин муннугар бэйэтэ үһүбэтин аматын тириэрдэ олорор. Маннык улахан түһүлгэҕэ аан бастаан ааттан ханаатыгар финалга таҕыста. Үүт балтаах бастыҥ бөҕөстөн сиидэлэнэр. 5 мүнүүтэ хаалла дьэ аардар ханаатын билэрбит. Билиҥҥи туругунан Айсен Паскачин биир наал ахсаанынан кыайан иһэр атахха киирэр онно дьэ. Атахха киирдэ. Олох үчүгэй атахтаан турар. Далах саала иһэ уу чумпу буолла бары. Анатолий Никитин Михайлов, Айсен Паскачин Түгэни күүтэллэр. Кыайыы түгэнин. Солоппуйан ылан, оо, уонна Айсен Паскачин аардар канаатын ылла. 75 килоанлы сүрбалта бөҕөстөн. Кэбээйи Кэбээйи улууһуттан Чурапчытааҕы государственнай институкка үөрэнэр Айсен Паскачин аардар канаатын ылла. Уонна 70 тонча хаччынан наҕараадаланыаҕа. Кыайыынан Айсен. Дьэ хайдах хапсыһыылар аастыларый? Саҥа аардар канаатын сөктөн. Ыарахан, ыарахан хапсыылар. Абсолютка. Яамыр хотторбутум, төрт куруктаабытым. Так абсолютка биир финалга тахсам дээрин этим. Дэттен. Ата Анатолийдыын биир Чурапчытааҕы государственнай институкка үөрэнэҕит уонната эрдэ киирсэ сылдьыбыккыт да? Эрдэ күрэхтэһиигэ ох дьарыкка киирсэр этибит. Онно баһыйар этим. Төшө эбэтэ. Уонник ол. Оннотон да чемпионат республики биир ый хаалла ыытыллара. Онуоха өссө ханнык эмэтэ турнирга көрөбүт да игит. Сумоҕа күрэхтэһэ барыахтаахпын бу бэккискэ. Ким эрэ диэн куоракка ким эрэ диэн этэ барыахтаахпын бүттэ республикаҕа. Онно түмүккэ кыайыгын кимиэхэ аныгыный? Кыайыбын тренербар аныам этэ. Дьоммор Михаил Сишка Онно дьэ сүрүн ыйытыгы биэрэн кэбиһиим. Быйыл республикаҕа биһи Айсен Паскачины 6-15 килоҕа көрөбүт дуо, эбэтэр 7-15 килоҕа окончательно көстүн дуо? 6-15-ке түһэрэбин республикаҕа. Онно та титулгун көмүскүүрдүү. Дьэ, ситиһиилэри баҕарабыт Айсен. Дьэ, махтал. Дьэ, тойум. Баччыгы элбэх кэпсээн кэпсээн. Дьэ, бу курдук икки күннээх күүрээннээх күрэхпит түмүктэннэ. Республика олохтоохторугар куттал суоһаабатын туһугар үлэлиир-хамныыр комитет күрэхтэһиитэ түмүктэннэ. Уопсайа 422 бөҕөс кыттыыны ылла. Онно олох сытыы киирсиилэр аастылар. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал уонна аныгыс турнирдарга дылы, аныгыс блоктарга дылы көрсүөххэ дылы.